golwg rwan ar gystadlaethau gwaith llaw i'r plant a'r bobl ifanc, a mae un o'r stiwardiad sydd yma yn blynyddol yn cadw golwg ar y cyfan, Rhian Thomas. Mae yr olygfa leni, os ga i ddeud, yn drawiadol iawn. Os na fwy o gystadlu, yn sicr mae o'n edrych yn arbennig. Oes, dwi'n meddwl yn rhai adrannau, oes, mae yna. A mae'r flip-flops addurniedig. Wel, mae yna waith syllu fan hyn weithiau, wedi gyfer neidar sydd wedi ennill y wobr gyntaf, i weld lle mae'r flip-flops. Wel di, mae'n y geg, a jyst dychymig plant. Os lla i ddim meddwl amdano nhw lot o'n hwnnw, de. Ie. A maen nhw wych o'r y teg. A'r beirniad wedi plesio'n arw efo'r safon, dwi'n siŵr. Ydy. A ti'n gweld honna sydd wedi cael yr ail, yr pilipala na. Mae wedi gwneud yr un peth ar ochr draw hefyd. Ti'n fi ddangos i ti wan? Ie. O, hwnna'n gweithio yn dydi? Mae'n wych yn dydi. Syniad da. A dipyn o waith ar hwnna, de. Mae'n amlwg bod y peth di apelio, achos os ti'n gallu mynd unrhyw gyfeiriad o fel mae'n gwirion arno, fe ti? Wel, mae rhywun pawb ar ryw ber o flip-flops yn mynd yn cael ei defnyddio, yn does? Siwr o fod. Siwr o fod. Felly gystadleuaeth arall sydd wedi bod yn boblogaidd, a mae'n syndo be fedrwch chi wneud. Dwi'n beth yw'n Gymraeg, nuts and bolts ydi ond. Wel, ie. Collage yn defnyddio nytiau a ffoltiau. Oce, gyd cael o dyn nhw'n os ti isio. Ie, be ti'n meddwl, beth am safon y gystadleuaeth? O, mae safon o wych eto. Dyrchymig plant. Ti'n mynd gallu tynnu wrthyn nhw'n gweithio, mae'n ddafad yma'n cwp sydd wedi cael y cynta. Ie, pwy sy'n gyfrifol am hwnna? Iowan Price. Iowan Price. O Ysgol Feli Fach. Ie. A ddim gen ti'r robot yn fan hyn yn ail ar pen ceffil y drydydd. Ie, mae hwn yma, ydy. Grace Williams. Mae'n siŵr bod bwysau garw ar hwn yn does? Mae hwnna'n drwm iawn ydy. Mae eisiau ffrem go lew i gadw hwnna. Mae llongyfarchiadau mawr wedyn, fydda rhywun ddim peidio sylwi ar y dilledyn yma. Na. Mae'n gwirionedd. Mae hwnna'n edrych yn rhywbeth sy'n ffitio mewn yng nghategorio'r oedolion, dydy? So mae'n gallu ffitio fewn yn yr un molsa. Mae'n wych iawn. A mae i feddwl bod person ifanc, mor ifanc wedi gallu dylunio a'i wneud i. Ie. Siwan George Ceredigion, llongyfarchiadau mawr. Ie. Wedyn beth am yr eitem wedi i'w hywch gylchu, sut maen nhw wedi mynd ati yn y gystadleuaeth yma? Dychymig eto. Mae'n wych. Just meddwl am beth allan yn iwsio, defnyddio'r pethau da ni'n twlu ffwr. Ie, mae hwn yn dda, dydy, y mat bwyd yma. Yndi. Hen jeans. Ie. A dwi'n licio'r peth i ddal bwyd i'r adar. Bwyd adar. Hwna'n dda, dydy, gweddol syml a gweddol hawdd i wneud, ysyn ni'n meddwl. Mae'n digon hwydd, dydy. Ddim yn gyda'r barometr yma fan hyn. Ie, da iawn. Dwi'n meddwl wedi peintio mwy mae o'n de Lewis Sykes o Aberteifi. Ond wedi dod i'r brig? Bag, dyna pair o jeans eto. Siwan George Ceredigion. Yr un sydd wedi ennill yma'n hyn yn de, efo'r wisg. Felly, fel rhai sy'n byw a bod yng nghanol y gwaith llaw ma'n flynyddol, da chi'n hapus efo beth da chi wedi weld wedi? Ac oeddech chi'n arfer cystadlu yn yr oedran yma? Nagon. Dwi bob amser yn dechrau rhywbeth a beth y gorffen o. Wel, dydy hynny ddim yn esiampl dda iawn. Dim yn gwbl. Wel, diolch i bawb fan hyn am orffan i gwaith. Ie. Ac am i gyflwyno fo. Graith da iawn. Llongyfarchiadau mawr. Diolch i ti, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.